Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Koj puas xav kuam koj txoj kev hlub thiab kev niam txiv txij nkawm los kav ntev mus txog hnub laus tuag? Koj yuav tsum los nrog kuv noog kuv zaj video no saib puas yuav muaj txiaj ntsig qab hau dab tsi rau koj tsis muaj. Ntawm no yog ib yam uas sawv daws yuav tsum tau muaj. Ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom txiv tsev, koj puas tau mus yuav ib yam khoom dab tsi tom tab laj uas koj thov kuam lawv luv tus nqe qes tshaj plaws rau koj, thiab koj puas tau muag ib yam khoom dab tsi rua lwm tus es koj xav kuam lawv nce tus nqe siab tshaj plaws rau koj? Tsis yog koj xwb, kuv los yeej ib yam nkaus li ntawd. Thaum kuv mus yuav ces kuv xav kuam lawv txo tus nqe qes tshaj plaws rua kuv. Thaum kuv muag ces kuv xav kuam lawv nce tus nqe siab tshaj plaws rua kuv. Kuv yeej ib yam nkaus li ntawd. Kuv muaj peev xwm xis li no, yog thaum koj mus txog tom kiab koj mus noog lawv ib yam khoom hais tias lawv muag npaum li cas, lawv hais rua koj hais tias 10,000 no ces koj yeej tias 10,000 nws kim dhau lawm. Thiaj rov noog rua koj hais tias ua li pes tsawg mas koj thiaj yuav tau no ces koj thiaj hais tias 5,000 mas kuv thiaj yuav tau. Lawv thiaj tias 9,000 koj puas yuav tau no ces koj tias 6,000 mas koj thiaj yuav tau no ces lawv rov nqes ua 8,000 rua koj ces koj kuj hais tias 7,000 ces lawv koj yuav tau no ces lawv thiaj nqes ua 7,500 ces koj thiaj nce 7,500 thiab, ces koj thiaj nce me ntsis ho lawv thiaj nqes me ntsis thiab mas neb thiaj tham los sib haum mas koj thiaj yuav yam khoom ntawd los tsev lawm. Peb txoj kev txij nkawm los yeej zoo ib yam nkaus li uas koj mus yuav khoom tom tab laj thiab xwb ib tsoom phooj ywg. Koj noog kuv hais thiab kuv ho noog koj hais thiab. Zaum no koj hais yog lawm ces wb kuj yuav li koj hais, zaum no kuv hais yog lawm ces wb kuj yuav li kuv hais. Thaum ib tug kub dhau lawm ib tug yuav tsum txias, thaum ib tug chim dhau lawm ib tug yuav tsum nyoo ua tug ntxias mas thiaj nyob tau ua ke. Vim yog kev hlub kev niam txiv, nws tsis yog tias nyob hnub no mus rua tag kis xwb, nws yuav tsum sib hlub mus tag ib txhiab ib txhis. Ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom txiv tsev, kuv vam thiab cia siab hais tias yog koj tau hnov kuv zaj video no, yuav ua rua koj tus txij tus nkawm neb txawj sib hlub tshaj qub tuaj, thiab koj ho muab kuv zaj video no tso mus tso rua koj tus hlub thiab neb tau noog ua ke, kom neb thiaj txawj sib hlub tshaj qhov qub tuaj. Kuv lub tswv yim no yog kuv xav ntawm kuv tus kheej tawm los. Kuv yeej siv lub tswv yim no los sib hlub nyob laus li no thiab xwb. Kuv vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tsum sib sib hlub mus txog hnub laus tuag. Ntawm no kuv yog Xab, yog koj nyiam cov video zoo zoo li no, koj ho nco ntsoov los nias đăng ký los yog nias tiv tam txhawb dej siab rau kuv. Lwm hnub kuv tso dua lwm zaj koj thiaj yog tus xub xub los pom thiab xub xub los hnov ua ntej. Thov kuam sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.